Bergembira semua anggota. Forum Betawi Rempug merayakan hari miladnya. Forum Betawi Rempug merayakan hari miladnya. Mabruk alfa mabruk, mabruk alaikal mabruk. Mabruk alfa mabruk, yaum miladikal mabruk. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to FBR. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to FBR. Selamat ulang tahun Forum Betawi Rempug. Semoga berkah turun, FBR tetap terhimpun. Selamat Hari Milad Forum Betawi Rempug. Semoga mendapat rahmat dari dunia sampai akhirat. Semoga mendapat rahmat dari dunia sampai akhirat. Kibarkanlah bendera tercinta, warna hijau yang menyala-nyala, menghiasi di setiap gardunya, menyambut hari miladnya. Ayo kawan berkumpul bersama, bermunajat serta berdoa. Kini FBR tambah usia, biar FBR bertambah jaya, biar FBR bertambah jaya. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to FBR. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to FBR. Ayo kawan membaca solawat, baca solawat di hari milad. Solawatnya nariyah, biar hidup kita berkah. Solawatnya nariyah, biar hidup kita berkah. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqla bihil hawaiju wa tunalu bihi raqaidu wa husnul hawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumila. وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. Happy Milad Forum Betawi Rempug. Selamat ulang tahun Forum Betawi Rempug. 23 tahun semakin rempug. تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام يستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. Happy Milad Forum Betawi Rempug, selamat ulang tahun Forum Betawi Rempug. 23 tahun semakin rapuh. Happy Milad Forum Betawi Rempug, selamat ulang tahun Forum Betawi Rempug. 23 tahun semakin rapuh. Salam Rempug, Betawi Rempug, Forum Betawi Rempug hidup, yang kurang ajar dihajar. Lestarikan budaya Betawi, menuju Betawi berkelanjutan. Betawi Rempug, Forum Betawi Rempug hidup, yang kurang ajar dihajar. Lestarikan budaya Betawi, menuju Betawi berkelanjutan. Betawi Rempug, Forum Betawi Rempug hidup, yang kurang ajar dihajar. Bukan kita yang punya saham di Forum Betawi Rempug, tapi Forum Betawi Rempug yang punya saham di kita. Semua itu karena Forum Betawi Rempug. Semua itu karena Forum Betawi Rempug. Kita terkenal karena Forum Betawi Rempug. Kita dibesarkan Forum Betawi Rempug. Kita numpang gede di Forum Betawi Rempug. Kita karena Forum Betawi Rempug. Kita terkenal karena Forum Betawi Rempug. Kita dibesarkan Forum Betawi Rempug. Kita numpang gede di Forum Betawi Rempug. Kita itu karena Forum Betawi Rempug. Betawi untuk semua. IFBR TV, pimpinan Kiai Lutfi. Sekarang zaman udah modern, mau apa aja kita tinggal pesen. Kita harus ikutin zaman modern. Udah saatnya kita pada maju, jangan jadi penonton melulu. Kota putri di masa depan harus kita siapin dari sekarang. IFBR TV hadir di sini, tempat kita menyalurkan inspirasi, tempat semua orang berkreasi. IFBR TV official, TV-nya orang Betawi. IFBR TV, dari Betawi untuk semua. IFBR TV, pimpinan Kiai Lutfi. IFBR TV, pimpinan Kiai Lutfi. Langit cerah ceria, hari ini spesial. 1, 2, 3, go, kita rayakan bersama. Forum Betawi Rempug, usia makin matang. Selamat ulang tahun, Mabruk Alfa Mabruk. 23 tahun Forum Betawi Rempug, kita rayakan bersama. Tangan di atas kepala, kibarkan semangat. Selamat ulang tahun, Mabruk Alfa Mabruk. 23 tahun Forum Betawi Rempug, kita rayakan bersama. Takkan diam bersama, bersatu hati bahagia, dan terus melangkah menuju hari esok. Tangan di atas kepala, kibarkan semangat. Selamat ulang tahun, Mabruk Alfa Mabruk. 23 tahun Forum Betawi Rempug, kita rayakan bersama. Kita nyanyi bersama, bersatu hati bahagia, kan terus melangkah menuju hari esok. Dari semua dan aku rela tidak menjadi apa-apa. Cukup bagiku menjadi sebutir debu yang menangkal pada panji Forum Betawi Rempug. Menyalahkan orang lain. Salam rempug, salam rempug, salam rempug. Ingatlah mutiara akan tetap bersinar meskipun terpendam dalam lumpur yang gelap. Peka. Peka. Ingatlah mutiara akan tetap bersinar meskipun terpendam dalam lumpur yang gelap. Pekat. Ikon atas cip meskipun terpendam dalam lumpur yang gelap pekat. Bangun pagi, cek pos langsung. Semua info ada di genggam tangan. Era digital kini hati nyata. Berita viral tersebar begitu cepat. Gambar dan video tak tertahan. Dunia maya penuh kejutan. IFP, TV Official dari Betawi untuk semua. IFP, TV dari Betawi untuk semua. IFP, TV pimpinan Kiai Lutfi. Bangun pagi, cek ponsel langsung. Semua info ada di genggam tangan. Era digital kini hadir nyata. Berita viral tersebar begitu cepat. Gambar dan video tak tertahan. Dunia maya penuh kejutan. IFP, RTV, official dari Betawi untuk semua. IFP, RTV, dari Betawi untuk semua. IFP, RTV, pimpinan Kiai Lutfi. IFP, TV official dari Betawi untuk semua. IFP, RTV, dari Betawi untuk semua. IFP, RTV, pimpinan Kiai Lutfi. 3 tahun. Mabruk kafa mabruk, Forum Betawi Rempug. Rempug.